na silikalĩ nĩyakũlw'a ĩthĩnĩkĩe vata wa nzaa masukulunĩ. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye na tũyatĩanĩa nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Ndongoi ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza matongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya ANC, Musalia Mudavadi, ngavana wa Masaku, Doctor Alfred Mutua, na mũnyanyae wa Kilifi, Amason Kingi, vamwe na ndongoi ingĩ ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza kuma kaũntĩnĩ ya Kitui, nĩmevikĩte kĩsionĩ kya kwa Mũkoma Matinyanĩ, Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, vala maendeea na kwosa mavata ma ene nthĩ kĩthitonĩ kya kũkwata mathĩna ala mevũĩlĩte mwene nthĩ kuma kaũntĩnĩ ya Kitui, nĩ kana kũmatetheesya kũseũvya manifesto yĩ mwanya mbee wa ngwatanĩo ĩĩ ya Kenya Kwanza kwĩyumĩlya mbee wa awanda ĩvindanĩ yũkĩte. Onesmus Kyalo nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Ndongoi sya ngwatanĩo ya Kenya Kwanza itongoew'e nĩ Musalia Mudavadi wa kyama kya ANC, ngavana wa Kilifi Amason Kingi, na mũnyanyae wa Masaku Doctor Alfred Mutua nĩmatwaĩsye ndambũka kĩsionĩ kya Matinyanĩ Kitui ya ũthũĩlonĩ wa sua, vala makomana na makili ma ene nthĩ ala matwaĩsyaa mawĩa kĩvathũkany'o, vala methĩwa na ĩvuso ya kũnengane mavata moo na mũno ala mamekũmbĩlaa ĩla me wĩanĩ, nĩ kenda ethĩa ngwatanĩo ya Kenya Kwanza ĩkaseũvya silikalĩ methĩnĩkĩwa. Kĩeleelo kĩnene kya ũmbano ĩĩ kũtata kũmanya amwe ma mathĩna ala mevũĩlĩte atandĩthya na ene nthĩ kwa ũnene, nĩ kenda kũnenga ĩvuso ngwatanĩo ya Kenya Kwanza kũseũvya manifesto yĩna mavata ala mekũmbĩlĩte mwene nthĩ. Amason Kingi nĩ ngavana wa Kilifi. Ukiwa unataka kujua matatizo ya Kitui, nenda Kitui ukasikilize Wakitui wenyewe. Na huo ndo mpangilio wa Kenya Kwanza. Hatuwezi kuleta ruwaza ama manifesto ya Kenya pasipo kumhusisha Mkenya mwenyewe. Mimi nilishangaa juzi kwamba Azimio imezindua manifesto yao. Sijui ilifika hapa Kitui? Ilifika kuja kuzungumza nanyi? Hawakuwa na mkutano hata mmoja na Wakenya. Walikaa kule maofisi Nairobi, wakapanga yao wenyewe, halafu wakazindua, wanasema kwamba hii ni manifesto ya kina nani? Ya Wakenya. Atongoi aa nĩmavũthĩĩsye vanene manifesto ya ngwatanĩo ya Azimio One Kenya Alliance, vala maweta kana ndĩnakonya mwene nthĩ na ndĩna wendi wa mwene nthĩ, vala maweta kana ngwatanĩo ya Azimio la Umoja nĩ ngwatanĩo na kĩeleelo kya Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta kũendeea kũtongoesya nthĩ ĩĩ, kwa kĩla maweta mũtongoi wa ngwatanĩo ĩĩ Raila Odinga nĩ mũlati wa Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta. Msidanganywe na opinion polls za bandia. Mimi nataka niwaambie Wakenya wamekataa. Mradi wa Uhuru hawataki. Hawatauchagua. Wakenya wako kwa William Samoei Ruto. Hatutaki serikali ya remote. Uhuru ameshika remote kwa mkono. Akifinya left, jamaa anaenda left. Akifinya right, anaenda right. Akifinya sleep, analala. Wĩ o vo nĩmakũnĩa maleve ngwatanĩo ya Kenya Kwanza na walany'o wa mũnini wa mũsumbĩ wa kũkĩlya ũkwati kuma nthĩ kũthi ĩũlũ, vala ngavana wa Masaku Alfred Mutua waweta kana mbaĩ ya Mũkamba ĩkatethekea silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, ĩiweta kana ve na ũthei na mwanya wa ũthũkũmi ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza, vala waweta kĩlungu kya 50 ĩũlũ wa 100 kya mbaĩ ya Mũkamba kĩkwata mbau ngwatanĩo ĩĩ ya Kenya Kwanza. Andũ nĩnakwĩa Kalonzo wa Musyoka tũkũnengete ndaĩa, atĩ Azimio ũsyokie wĩ weka ndũnasyoka mbaĩ ya Mũkamba. Azimio mbaĩ ya Mũkamba ĩkwata kyaũ? Newaie eteela, eteela tambo ũsyĩma, tũkaneena mũkakwata kyaũ. Nathi kwa Ruto namũkũlya ĩ, twĩkwata kyaũ? Kandi kana miradi? Syĩndũ ithi sya Ruto ti sya kanyw'a. Tũnekale nthĩ taandĩka na mawakili maũngye vau mekĩa stamp, na twatwaa kwa Registrar of Political Parties, tatwaa kotini, nĩ sheria maituruka. Kĩĩ kya Azimio ngimũ, one document ndaamyona nde nayo. Kibwana nde nayo. Ona Kalonzo Musyoka nde na document. Ikalile no melĩ, Uhuru na Raila. Namo atongoi ma kyama kya UDA kuma vaa kauntinĩ ya Kitui nĩmanengane mavata ala makwenda methĩnĩkĩwa ethĩa ngwatanĩo ĩĩ ya Kenya Kwanza ĩkaseũvya silikalĩ mwei wa 8. Tenda za county na tenda za national government zipewe watu wa chini. Hatutaki tupange mikakati hapa na zile tenda zinaenda kupatiwa watu, zinapatiwa watu wa juu juu. We have projects in Ukambani that have been left behind by the current government. We have serious projects like the Thwake Dam. We have Konza City and this Umaa Dam. These are projects that we want fast-tracked by the Kenya Kwanza government as a matter of urgency immediately we get into government. Ndongoi ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza no ĩnathyũka vaĩle mbetanĩ ya Ũkamba kũmũkũnĩa maleve mũnini wa mũsumbĩ William Ruto, no kana kwoselela ũtongoi wa nthĩ ĩ matukũ 9 mwei wa 8, mayathana kũkĩlya ũkwati wa nthĩ o ũndũ ũmwe na kũolanga ngalama sya mĩkalĩle. Nĩ livota vilingi wa maũvoo kuma Matinyanĩ ĩla Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua va kauntinĩ ya Kĩtui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Seneta wa Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩwaweta kana ũnaĩ ũndũ wa vata ngwatanĩo ya Azimio kwĩka zoning ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana ngwatanĩo ĩĩ nĩyakwata ivĩla mbingĩ sya ũyumbe, ũngavana na ũseneta. O ĩngĩ, Mutula nĩwaweta kana ĩlembeta ya Ũkamba ĩlũmĩtw'e nĩ kyama kya Wiper, na vala waweta kyama kĩĩ ta kĩtekwata ũkũne kethĩwa zoning nĩkwĩkwa Ũkambanĩ. Caleb Kyalo nũkũtũelesya. Akĩneena na andĩki ma maũvoo mũkaawanĩ ũmwe mũsyĩnĩ wa Wote ĩtina wa kĩkalo na aĩmi ma matunda vaa makĩneenanĩsya ũndũ wa kwelangya ũĩmi wa matunda Makueni, Seneta Mutula Kilonzo Junior nĩwaweta kana ĩtambya ya ngwatanĩo ya Azimio ya kwĩka kĩndũ kĩĩ kĩkwĩtwa zoning, na kĩla kĩũtuma ateti amwe mayũmba nthĩ mawendi moo ma kũkita ivĩla syĩ kĩvathũkany'o na kũkwata mbau ateti angĩ ala me ungu wa ngwatanĩo ĩno, nĩ kũĩkĩĩthya kana ngwatanĩo ya Azimio na ĩla ĩtongoew'e nĩ Raila Amolo Odinga na Mũwandu Martha Karua nĩyasinda ivĩla mbingĩ sya ilio mbunge o vamwe na ũseneta na ũngavana nthĩnĩ wa ũsakũani wa mwei wa 8. Masisya ripoti ila syĩkuma andũ ala makunĩkĩlaa ũsyĩndũ, syonia kana tũkaendeea ũndũ tũendee, ve kũndũ tũtonya asya ivĩla, na meka yĩsavu, ivĩla nitonya kwĩmba syĩ ĩtheo wa 150 seats. Kwoou nĩmanamũie kana no mbaka ma zone ivĩla imwe nĩ kenda wĩthĩe ta Ilovi nĩtwakwata ajumbe, nũndũ makalea kwĩ kũu, nĩtũtonya kwasya ivĩla. O na ũu wĩ vo, mũkiti ũũ wa kĩvĩla kya ũngavana wa Makueni nĩwaweta kana ngwatanĩo ĩĩ ĩtina wa kwĩka ũkunĩkĩli, ĩlembeta ya Ũkamba nĩlũmĩtw'e nesa vyũ nĩ kyama kya Wiper, na kĩtuminĩ kĩu, vata wa kwĩka zoning Ũkambanĩ wĩ nthĩ mũno wasianĩsya na isio ingĩ ta mũsyĩ wa Ilovi. Makunĩkĩla Ũkamba, statistics syoo syone vai vata wa zone Ũkamba nũndũ Wiper nĩkuĩte Azimio nesa. In fact, statistics ila syĩ Ũkamba syonanie kana Azimio ĩĩ nĩvikie 82% Ũkamba. Na nĩ statistics nzeo nũndũ yonekana ve ũthũkũmi. Ũũ ũka kavindanĩ kala mũkiti wa kĩvĩla kya ũyumbe kya Mathare Ilovi na ũla nĩ mwini Kelvin Bahati wa kyama kya Jubilee, nake ũendee na ũleana na ĩtambya ya kyama kya ODM kũmwenda amwathũkangĩe Anthony Oluoch wa kyama kĩĩ kya ODM, ũndũ ũla Mutula nake ũkũweta ngwatanĩo ĩta ĩlasimĩkie kũmwendeesya Oluoch, ũla ũkũwetekana ta wĩna ĩvuso ĩnenangi ya kũsinda kĩvĩla kĩĩ kya Mathare. Na mũnyanyawa Bahati aumĩte Ũmbonĩ, we ewa naumĩe Anthony Oluoch na andũ angĩ aingĩ nĩmekwĩwa maumĩe. Nĩmonie kaũ wĩ Garissa ĩyoo na kũndũ kwingĩ, na syĩndũ isu nĩsyĩtonya ũtuma tũtakwata majority in the Council of Governors, in the Senate na National Assembly. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV ndĩripotia kuma vaa Wote, kaunti ya Makueni. Nyie nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Mũteti wa kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwaweta kana no nginya ene nthĩ mevange kũsakũa atongoi ma kũvĩndũa na kwaĩlya ũthũkũmi o vamwe na ũveta ũlũsani na ũtongoi ũte na ũĩkĩĩku, na ĩngĩ kwĩvetana na ateti ala mate na ndaĩa na mena kĩeleelo kya kũvũvũanĩa ene nthĩ. Vala Wavinya aikũnĩa maleve ngwatanĩo ya Azimio One Kenya, wathingĩlĩĩla kana nĩvo ve na atongoi mena ũtũĩka kũtongoesya nthĩ ĩno ya Kenya. Ũu ũikwatwa mbau nĩ ateti kauta ala me ungu wa kyama kya Wiper, evo mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Kathiani, Robert Mbui, na mũyũmbe wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Joyce Kamene Kasimbi, maneenea kĩ ndambũkanĩ sya kĩũteti isionĩ sya Kĩsekinĩ, Thino, Lita na Ĩsyũkonĩ Kathiani nĩ kauntinĩ ya Masakũ. Boni Mũtisya nũkũtũelesya. Mwene nthĩ endee na ũthũngũlũla na kũmanya nũũ ũkũsakũa nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene wa mweinĩ wa 8 mwakanĩ ũũ. Yu ateti namo no maendee na ũkũlya ene nthĩ kũthaima mũno atongoi ala meũsakũa na kũĩkĩĩthya kana maũndũ ma kĩmaendeeo mainasyoka na ĩtina mwene nthĩ na kũendeea na ũvinyĩĩka. Mwandu Wavinya Ndeti aineena na ene nthĩ ma kĩlio mbunge kya Kathiani nĩwamakũlya maikese kũsakũa atongoi alũsani na ala mena kĩeleelo kĩnene kya kũvena mwene nthĩ na kwĩyendeesya mo ene. Andũ ma Masakũ nĩmekwĩyũngamĩa na mose malĩ yoo. Ĩvinda ya ũkengwa na kwoswa ta twĩ kumbafu nĩyĩkie ata? Tũle na wĩandia nĩyĩkie ata? maisha. Ĩvinda yĩĩ mwona ngalama ya maisha yĩkalile ũndũ ĩkalile, tĩikatate ũsakũa andũ tĩtesĩ nesa. Nĩtwaeteiwe mũndũ tĩtonyeew'e ta mũtĩnĩ ũu ta Yandasi, taumĩw'e Ilovi taetewe, tooka tasakũa ta ngavana. Up to today, ũndũ tĩũngamĩte vaa, mũndũ ũsu akwatĩte bilioni 130. Nĩ vala aingĩ wa makũlya kũendeea na ĩsũvĩa na ateti ala mena kĩeleelo kya ũlua nduuthĩ kana kũvĩngĩĩsa mwene nthĩ nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩũteti, o vamwe na kũete kĩmena katĩ wa andũ kĩvathũkany'o mevo atongoi na ala meĩtye ivĩla kĩvathũkany'o. Vaa e makũlya ateti kũendeea na kwongeleela ũũmwe na ndaĩa ĩla maendeea na ĩkũnĩa maleve na kwĩsũvĩanĩa kwa anyanya mwene nthĩ na ũla nĩ mũkũni wa kura. Na eka nĩmũtavye, ve maũndũ tũteĩsa kwĩtĩkĩla Masakũ ĩno. Aĩ na nĩwie tũmũndũ tũngĩ tũkio ĩso yĩla yai, ayĩw'a to challenge Kalonzo. Kembwe ithyĩ tũnengete Kalonzo ndaĩa ũsu nũũ? Eh? No mwĩsĩ Kavalũkũ ũla ũngĩ ai challenge ũ Kalonzo, ayasya o nake no etie kĩvĩla kya ũsumbĩ, shindwe katika jina la Yesu. Lakini nĩwĩsĩ no ũsiasya mũtongoi na mũtong'oi. Mũndũ ũkũka kũvũthya Kalonzo nĩmwĩtĩkĩlana nake. Aa onthe nĩmaendeea na ũkũnĩa maleve ngwatanĩo ya Azimio One Kenya na kũkwata mbau ũteti wa Raila Odinga na mũnini wake Martha Karua. Meweta kana vaa nĩvo ve ũtongoi mwĩanĩu wa nthĩ ĩno ya Kenya, na no nginya mwene nthĩ nake akamanya vala we ũnũkũunĩkĩa. Azimio! Azimio! Sisi wote tuko nyuma ya nani? Ya Raila na Martha. Umesikia wanaitwa Rarua. You understand? Ile shida yote ya ufisadi inaleta Kenya, tutafanya nini? Tutararua. Tunaelewana? Ukosefu wa madawa, wale wanakula pesa zetu za madawa kwa hospitali, tutafanya nini? Tutararua. Si ni sawa? Wale wanakula pesa zetu hata za mabarabara, tutafanya nini? Tutararua. Hii nchi lazima iongozwe na baba na mama. Na tumesema kama Wiper, kazi yetu ni kupanguza kioo, ndio baba na mama waone njia ya kwenda State House, kwenda kutuletea mazuri. Na wakati tunapanguza hiyo kioo, tunatoa uchafu, si ndio? Na nikisema uchafu, mnasema out. Uchafu! Uchafu! Kenya kwisha! UDA! Ruto! Rigathi! Wote! Hata Muthama! Vilingi wa maũvoo kuma Kathiani kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Kwa ĩvinda ya mbee vyũ nthĩnĩ wa maũndũ meũkonea ũnyuvani mũnene, ateti onthe ana ma kĩvĩla kya ũsumbĩ kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ makakomana kĩkalonĩ kĩ mwanya na mwene kĩvĩla wa nzama ya ũsakũani ya IEBC Wafula Chebukati kwĩyĩelesya na kũtheew'a kũla kw'onthe mena maũnyungunyĩsyo ĩũlũ wa mawĩyũmbanĩsyo ma ũnyuvani mũnene ũkĩte. Kavindanĩ kao ateti aa, kana kavindanĩ ka kũtũnga mathangũ ateti aa maya kana kũvĩtũkĩthw'a nĩ IEBC mwambĩĩonĩ wa mwai ũũ, nĩmawetie mena mũĩkĩĩo na ũthũkũmi wa nzama ĩĩ, ateo mamyenda IEBC yĩyoveka vyũ kũlĩ kũtetea na kũũngamĩa ũthũkũmi wayo ĩtekũvĩngĩĩswa. Yo kwĩ ũnĩ ateti aa ma ũsumbĩ methĩwa maineenanĩsya kyaũ na mwene kĩvĩla wa nzama ya ũsakũani Wafula Chebukati? Benjamin Mwaka nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Ũũ nĩ ũmwe katĩ wa mbũmbano nene ila itembonekangĩ maũndũnĩ ma ũteti. Kwa ĩvinda ya mbee, mũkiti wa ũsumbĩ ngwatanĩonĩ kyama ya Azimio One Kenya, Raila Odinga, na mũnini wake mwandu Martha Karua, ethĩwa kĩkalonĩ kĩmwe na mũkiti wa ũsumbĩ wa kyama kya UDA ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza, Doctor William Ruto, na mũnini wake Rigathi Gachagua, mũteti wa ũsumbĩ na Roots Party George Wajackoyah, na David Mwaure wa Agano Party. We don't want to see in the media that IEBC is not doing this and this. We want to, you engage us and then we shall respond. Ngwatanĩo ya Azimio oka kwa kavinda nĩyĩthĩĩtwe na maũkũlyo kauta kũkony'a ĩtambya ya IEBC kũvĩtũkĩthya no register ya mũtandao ĩla ĩkatũmĩka ũnyuvaninĩ ũũ ũkĩte, vandũ va kũtũmĩa register ya akũni ma kula ya mathangũ na ĩla yĩthĩĩtwe ĩitũmĩka maũnyuvaninĩ onthe mavĩtu. O ĩngĩ, Azimio nĩkwenda kũmanya ũtheu wa ũtalo wa mũthya wa register ya akũni ma kula wa ene nthĩ milioni 22.1. Syĩndũ ii ilĩ syĩthĩĩtwe iiya mũtwe ateti mũlengonĩ ũũ wa Azimio One Kenya. The council resolved, one, the 2022 voters register has now been published in the Kenya Gazette and directed the National Coalition Executive Committee, together with the Presidential Campaign Secretariat, to interrogate the data further and report their observations back to the council by 28th June 2022. Na o na kũtw'ĩka mũnini wa President Doctor William Ruto nũwetete na mũĩkĩĩo na ũthũkũmi wa Chebukati, ena maũkũlyo kauta kwa nzama ĩĩ ya IEBC kũkony'a wĩananu wa kĩwanza kya ũteti. Kyumwa kĩmwe kĩvĩtu, ũmbano wake kĩwanzanĩ kya Jacaranda Grounds nĩwekũmbĩlilwe nĩ ngwamba ithĩ na kũvalanw'a kwa masaa ĩtina wa aatĩĩi ma UDA na ala ma ODM kũvĩtũkana. Katĩ wa syĩndũ mbingĩ, Ruto ethĩĩtwe aitũla mũtĩ mũsindani wake Raila Odinga kwa kũkwatĩanĩa na amwe ma athũkũmi anene mĩvĩanĩ ya silikalĩ maũndũnĩ ma ũteti, no kana kũtũmĩa maovisa ma ũseseei kũmathamaasya aatĩĩi make o ũndũ ũmwe na kũvuluka mbũmbano syake. I want to challenge our competitors. Meet us at the ballot. Stop this violence. Stop the intimidation. Stop the blackmail. Chebukati nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ eĩthĩwa na ĩvuso yĩ mwanya kũlũmĩlĩĩlya yo nĩkĩ nzama ya kũũngamĩa ũnyuvani savalĩ ĩĩ yamũĩe vai kũtũmĩa nzĩa ngũũ ya mavuku ta register ya akũni ma kula. Mũtaalamu maũndũnĩ ma ũtũĩka wa matukũ aa, Fred Mũsaũ, nũkũelesya maũseo na maũthũku ma register ĩĩ ya mũtandao na itumi ila syĩthĩwa syothotheeie IEBC kwosa nzĩa ĩĩ. Kya mbee, ũkeenthĩa vai mũndũ ũte mũandĩkĩthye kũkũna kula ũtonya kũkũna kula. Kĩu nĩkyo kĩndũ kya mbee. Kĩndũ kya kelĩ, ũkeethĩa vai andũ ma interfere kana mathokoany'a results syamina kũkũnwa vaa katika polling station. Ve imwe syĩnthaa si interfered with andũ syavingwa, ũkethĩa either mĩkola no mongelele kula siikũnwa kwavingwa, kana nzĩanĩ siendete vaa kwa tallying center sikongelelwa kana ikanangwa vau. The third one nĩ kana speed ya ũkũna kula ũkethĩa yĩ mĩtũkĩ mũno. Nũndũ vaingwa ngewa ya registers, ũkasisya register ũkambĩĩa kũvua, kũvua, kũvua. Wavika no kwĩkĩwa namba ya kĩvandĩ, ũkamanyĩka wĩ vo, ũkekĩa kyaa, ũkoneka wĩ vo, ũendeea kũkũna kula. Kwoou yu mũndũ ekwasya ndeenda digital, enda analog, kana ĩla ĩkwĩtwa manual, ũsu nĩ mũndũ wĩna mĩvango ya kũya kula, na ena mĩvango yake. Ngalĩkonĩ ya George Wajackoyah na David Mwaure, maũnyungunyĩsyo moo kwa IEBC meĩthĩwa maitina ngalĩkonĩ ya wĩananu nthĩnĩ wa ũseseei woo ta ateti ma ũsumbĩ. Ndilivotĩa vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũyũmbe wa kĩbwezi kya umĩlonĩ wa sua Jessica Mbalu nĩwenda silikalĩ kũlikĩla katĩ na kũmina thĩna wa nzaa ũla ũendee na kwĩkũmbĩla masukulu maingĩ kĩlĩonĩ mbunge kĩu na ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwa vamwe. Aineena kavinda kala watwaĩĩsya ndambũka ya kũthũima na kũvingwa mĩlati kĩvathũkany'o masukulunĩ kĩvathũkany'o ma wadi ya Masongaleni kĩbwezi kya umĩlonĩ wa sua. Jessica nĩwaweta kũkosekana kwa lĩu masukulunĩ ta kũũtuma amwe ma amanyĩw'a maema kũvika masukulunĩ, ayenda silikalĩ kwosa thĩna ũũ na ũito ũla waĩlĩte. Kennedy Mũlinge nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Tamu ũũ wa mbee wa kalenda ka masomo ka mwaka wa 2022 nĩ ũmwe katĩ wa ũla amanyĩw'a masukulunĩ ma mũsingi na ala ma sekondalĩ, na mũno kuma ĩlembetanĩ ya Ũkambanĩ, methĩĩtwe na ĩvinda yũmũ masukulunĩ kumana na nzaa ĩla yĩendee kũsũa masukulunĩ aa. Ũkosekanu ũũ wa malĩu ũwete kana nĩ amwe ma asyai ta ũendee na kũothothea amwe ma amanyĩw'a kũteea masukulu. Mũsyĩ kwĩna mathĩna ma nzaa, na syavika sukulu nakw'o kwĩna thĩna wa nzaa. Twĩthĩĩtwe na ĩvinda yũmũ, kala kavĩtya kakua lĩu, yĩthĩawa nĩ kyotee, nĩ kyotee, nĩ kyotee. Na thĩna ũsu wĩthĩaa o na kala kakuie lĩu kainaethwa na potential ya kũsoma. Na kwondũ wa kĩu, o na sukulu nũtheeaa, ũkethĩa ndũna perform nesa o ũndũ twaĩlĩte kũkwata. Ve mũisyo syana iithi sukulu. O na imwe nĩ kũsindwa nĩ kũthi sukulu nũndũ wa nzaa. Vala kwĩanana na amwe wa asyai aa maiweta ta malasimĩkaa kwongeleelwa mathiĩ ala maĩle kũĩva sukulu nĩ kana kũũngamĩa ngalama ya kũũĩa amanyĩw'a lĩu ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya amanyĩw'a aa nĩmekala masukulu. Kĩĩo kya asyai kĩthĩĩtwe kũla kwĩ silikalĩ kũkunĩkĩla thĩna ũũ wa nzaa na kũnengana malĩu sukulunĩ. Mũsyai takwa, nyie no nũmĩsye kũtinda na nzaa ngesa kũya wĩoo, lakini kana kathi sukulu kayũmĩĩsya kũtinda na nzaa mbaka wĩoo. Kwoou, silikalĩ ĩkĩka mbanjeti ya kũnengane ũtethyo wa lĩu, nĩmaĩlĩte kumbwa mekĩte mbanjeti ya kũnengane lĩu sukulunĩ, nĩ kana wĩse kumbwa syana sitũ nĩsyasũvĩĩka. Keka serikali nĩtũngĩĩa ĩla program ya feeding katika masukulu, wĩtha matwĩka nesa. Mũthenyanĩ wa wakelĩ, mũyumbe wa Kibwezi kya ũmĩlonĩ wa syũa Jessica Mbalu aikũna njeki ũkũlyo ũũ wa ĩvinda kũthi ĩla ĩngĩ wa asyai, vala ineena ĩtina wa kũtwaĩĩsya ndambũka ya kũthũima na kwambĩĩsya mĩlatĩ kĩvathũkany'o masukulunĩ ma Kibwezi kya ũmĩlonĩ wa syũa. Wenda silikalĩ kũthĩnĩkĩa thĩna wa lĩu masukulunĩ, vala waweta ũvathũkany'o na ũu amanyĩw'a ta mekũendeea kũthama kumana na mũnyao ũla ũendee ũkũsũa isionĩ mbingĩ sya Ũkambanĩ. Masukulunĩ, syana nĩsyĩkwĩtha ite turn out nesa nũndũ wa nzaa. Kwoou nĩtũendee na ũsukuma na tĩkũlya silikalĩ nĩ kana ĩtonye kũnengane lĩu mwingĩ katika masukulu, nĩ kana wĩthĩe twa retain syana sitũ sukulunĩ na kĩsomo kitũ kũendeea na mbee. So I think that's a priority as far as the government is concerned, tupeleke chakula kwa mashule. Tĩkũlya silikalĩ kũu through the county commissioner wĩthĩe nĩmekĩa vitii naitũ ta ateti twĩsukuma mũno nĩ kana masukulu maitũ wĩthĩe nĩmakwata lĩu. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV, Masongaleni, Makueni. Na ĩndĩ ngewa ĩsu ya Kennedy Mũlinge yĩtũnenga ĩvuso twambe kwosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu nĩ wa ũkomea. Tũmena. Oh. Nĩ wa ũkomea. Komea wega ta mũndũ. Ĩĩ. Kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na twaĩlĩtwe transplant saa siana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided with vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte the field nĩ wet. Nũndũ tũtamina kũlika mĩkw'ũ wĩnthaa wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩa no katema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Kuna nakũlĩĩlya, nũ kĩtũngũũ kĩvandawa? Na namanya, kuna nambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa mũĩmi. Ve na ũũ kũthĩnĩtye kwa ĩvinda yĩasa, Olive Health and Nutrition Clinics twĩ na ũsũngĩo waku. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta mũtambũko, thĩna wa malenyu, kwambatwa nĩ nthakame, sukalĩ, mathĩna ma ĩvu na itau sya nda, kĩũngũĩa, mathĩna ma nzĩa sya ũsyai, thĩna wa kũema kũkwata mwana, kũthũwa nĩ syĩndũ kana allergy, mathĩna ma kĩkonde katĩ wa maũũ angĩ. Twĩ na kĩliniki mũsyĩnĩ wa Masaku, Kitui, Matuu, Mombasa, Thika, Meru na isio ingĩ sya nthĩ ya Kenya. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee nthĩnĩ wa kĩliniki kya Olive Health and Nutrition Clinics, kana ũneene na Doctor Mwangi kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ ya simũ, 0714366766. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya tũminĩĩe ĩmwe. Mwene nthĩ ũmwe wa ũkũũ wa myaka 34 kuma kĩsionĩ kya Ndalũnĩ, Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua, nĩwaumya wĩtano kwa andũ ma ngoo ya ũlau kũmũtetheesya nĩ kana kũkwata ũiiti ĩtina wake kwĩthĩwa akwatie mbanga na kũtilangwa syaa sya moko nĩ masinĩ kambunĩnĩ ĩmwe mũsyĩnĩ wa Ilovi myaka 5 mĩvĩtũku. Ezekiel Mũsyĩmi nĩwaweta mwene kambuni ĩĩ ta waemie kũmũĩva ngalama ya kwĩkĩwa moko angĩ, ona ĩtina wa kwĩthĩwa athanĩte kwĩka ũu kwa ĩvinda ĩasa. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Ezekiel Mũsyĩmi aineena na aandĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ kwoo ũtũinĩ wa Ndalũnĩ Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua, nĩwaelesya ũndũ watiliwe moko make nĩ mashini aũthũkũma kambuninĩ ĩmwe mũsyĩnĩ wa Ilovi, vala waelesya amwe ma mathĩna ala wĩthĩĩtwe aivĩtĩla kuma akĩtĩkĩwa nĩ mbanga ĩĩ. Nathũkũmaa kambuni yĩ Nairobi ĩtawa Robi Rubber Company. Ngũthũkũma vu nakwatie mbanga ya mashini, natilwa moko nĩ mashini. Natilwa moko nĩ mashini, kambuni nĩyambosie vau yandwaa sivitalĩ. Nanewa first aid sivitalĩ industrial area ĩtawa Coptic. Nauma vu mandwaie Kenyatta. Navindũkie Kenyatta mũthenya ũngĩ. Na ĩla navindũkie, nĩngũkĩla nethĩa novete mabandage moko. Wethĩa ngũsũvũ nethĩa ndina moko. Yu navuka yu nĩnakomie sivitalĩ mwei ũmwe. Nakoma sivitalĩ mwei ũmwe nĩnavutĩiwe. Navutĩwa kambuni nĩyookie ya ngumya yambĩvĩa mbĩlũ. Kuma vu yambĩĩa mbĩlũ yeethĩa ve o kaũtethyo ĩkũnenge o kanini kanini. Ĩla yookie yanengange o kaũtethyo, yavika vandũ weethĩa ve ũtethyo ĩkũne, weethĩa yu ona kiliniki ndyaamina, vai kĩndũ kĩmwe naamina, ona oyu tũũneena, kiliniki ndyaamina. Mũsyĩmi nĩwaweta kana ngalama ĩla watavisw'e ya kũĩtĩthya moko make ta yaĩ nene na ũtatonya kũũngamĩa na atata kũvikĩĩa mwene kambuni vala waumĩĩe kĩthito kyake kya kũna ngũka na akosa ũtethyo. Maũndũ ma Kijape, nathi neekiwa assessment ya moko. Neekiwa assessment ya moko, ĩneiwe moko ala ndonya kwĩkĩwa me cost milioni 6. Moko ndonya ũmũthũkũma nũndũ no mũnini, myaka yakwa no nini. Yĩla nĩwaendie kuma ĩvinda kĩu, mũndosi ndasyoka ũneena nakwa, namũkũna simũ akĩte otila, na woka ethĩa kambuni ndiũrani mavinga kambuni, nĩsĩlĩte maũndũnĩ momũ. Nũndũ oyu ve ũtethyo ngũkwata, nũndũ nĩnayo na family, na nĩna family nũndũ wa mathĩna o asu, yooka yathi. No nĩvũĩwa ngũovũĩwa, kũthambw'a no nĩthambisw'e ũthambw'a, kĩla ũndũ no nĩkiwe ve ũndũ nĩĩka. Ezekiel, na ũla wĩ na ũkũũ wa myaka 34, nĩwaweta kana kumana na mbanga ĩĩ, na ĩla yĩkĩkie myaka 5 mĩthelu, nĩwĩthĩĩtwe ateũsũvĩa mũsyĩ wake, o vala mũandu wake wavikie na kũmũtia. Navoya ũtethyo kwenyu. Kwa andũ ma serikali, navoya ũtethyo. Kĩ mwambe ũla ũkũmbona enjulĩke tu, mũndũ ũsu wĩthĩiwa manzana nake, nango wĩthĩiwa namba kwĩwa compensation, nũndũ nĩna thĩna mwingĩ, nĩna thĩna mwingĩ. Na no imũnenge namba syakwa sya simũ kĩsevenĩ. Nĩ 0704 640 430. Nake ĩthe wake easya mbikĩa vu, atũmĩĩte malĩ yake yonthe kũĩtĩthya mwana wake, na yu nde na wĩkwatyo ũngĩ, eka kwĩĩa andũ ma ngoo ya ũlau mavikie kũtethya mwanae. Ĩla nakwatie ripoti, nĩneethĩiwe mathĩna maingĩ, na neasya naĩ mũthũkũmi. Na naĩ ona twĩndũ twakwa namanzĩte, mbaka natũmĩa mbesa ila naĩ naiĩte. Oyu nyie ndiĩ vandũ nĩi, kwoou nĩvoya kwenyu, serikali, kwĩsĩla mũndũ w'onthe ũla ũkũkiitwa nĩ Ngai na wĩsĩ vata wa mwana, nũndũ yu ndi na vinya wa kũatĩanĩa na mũndũ ũla waũmĩisye, vala waũmĩie, ndi na vinya wa ũthi mũndetheesye. Kuma ũtũinĩ wa Ndalũnĩ Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui, ngũripoti ya vilingi wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Na o tondũ mũsyaĩĩsya nĩnaũtavya, ũkethĩwa wĩna wendi wa kũtetheesya Ezekiel, no ũvikie na kũtũtia ũtũmani page-inĩ itũ ya Facebook, na vala twĩ live oyu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Tũendeea nĩ kana no kethĩwa vata wa ala mekwĩthĩwa maitambũka nthĩ sya nza, na mũno nthĩ sya Ũarabunĩ, mathĩna moo kũvika mũthya. Ũũ nĩ ĩtina wa minista wa Labour vaa Kenya, Simon Chelugui, kũweta kana silikalĩ nĩkwĩkĩa mĩtalatala ya kũĩkĩĩthya Akenya ala meũtambũka nthĩ ĩsu mainavikĩĩa na kũthĩnw'a kana me ũsũvĩkonĩ. Kwĩanana na minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi vaa Kenya, Simon Chelugui, nĩ kana silikalĩ nĩĩkĩĩte maũlany'o me mwanya kũĩkĩĩthya kana nĩyamina syĩko sya Akenya kũthĩnĩkĩa nthĩ sya nza, na mũno mũno ila sya Ũalavunĩ nzikaĩonĩ syoo sya kũmantha mawĩa. Aiweta kana mĩtalatala ĩsu nĩkũtetheesya vanene kũĩkĩĩthya ũsũvĩo woo nthĩ isu sya nza. Hatutataka tena kuona Mkenya ambaye anarandaranda ama amepoteza kazi ama hana makazi, atakuwa anabaki hapo akitafutiwa vyeti vyake ya kusafiri kurudi nyumbani. Ni aibu sana kuona Wakenya wakilia na wakikaa barabarani wakikosa makao. Sisi ni serikali ambayo tunaheshimu na tunalinda Wakenya. Kwa hivyo, hii mpango ni kuleta heshima kwa Wakenya na pia kuhakikisha kwamba Wakenya wakienda ng'ambo wanarudi salama salimini. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa nthĩnĩ wa ĩkomano ya mĩthenya ĩtatũ na yĩla yetete vamwe ene ianda mũvĩanĩ wa ũthũkũmi, Chelugui nĩwaweta kana silikalĩ nĩvangĩte kũĩkĩĩthya kana ve na nyũmba sya ũsũvĩo nthĩ sya nza nĩ kana kũmetaana Akenya kavindanĩ kala mekũmbĩlwa nĩ mathĩna, na vala silikalĩ ĩvangĩte kũtũmĩa kĩmanza kya silingi milioni 70. We will have a pilot project in Saudi Arabia. We will begin with Saudi Arabia. We are looking at establishing two homes. We will start with one, and possibly that will be in Riyadh, the headquarters, and we will go to Jeddah before we progress to other countries. We are doing this for the first time, so we will learn a few things from the first pilot safe home. We have received a budgetary allocation of 70 million. We are engaging with Saudi to see whether they can donate or give us a house where we will equip and refurbish to be used by Kenyan migrant workers in that country. O na ũu wĩ vo, director mũnene mũvĩanĩ wa andĩkani vaa Kenya, Jacqueline Mugo, nĩwenda silikalĩ ĩvikĩe kũolanga isiĩ sya kũnengane license kwĩ ma agent ala matwaa ene nthĩ nzĩ sya nza kũmamanthĩa mawĩa. So we need to negotiate competitive terms and conditions of service for our people whenever they go to work abroad, so that the terms in the BLAs are competitive terms that compare with other countries. We also have inadequate capacity in concerned public offices. Quite a lot of changes in various government offices, so you do not have continuity and it takes a long time to resolve issues. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Nĩ mũvea Angelina Musee nũndũ wa ngewa ĩsu, vala nĩyo ĩkũtũvikya mũthya wa Vilingi wa Maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Mũsyaĩĩsya ngĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũsakũa kwĩthĩwa waendany'a naitũ nthĩnĩ wa Vilingi wa Maũvoo. Mũvea wĩ mwanya kwa onthe ala maaĩlya Vilingi wa Maũvoo, mevo andĩki maitũ ma maũvoo na Sharon Ndinda kwa kũtwelelela maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, na ĩndĩ tũkomane ĩngĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ kĩokonĩ nthĩnĩ wa Vilingi wa Maũvoo mwendonĩ wa saa 1 na nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka. Ĩthĩwa na kĩwĩoo kyaĩlu.